សួស្តីបងប្អូនបងអ្នកសិក្សាទាំងអស់គ្នាថ្ងៃនេះគឺខ្ញុំនឹងលើកយកនៅរបៀបនៃការប្រើប្រាស់ much many a lot of ហើយនិង lots of in english ចឹងថ្ងៃនេះខ្ញុំនឹងបង្រៀនបងប្អូនទាំងអស់គ្នាឲ្យចេះប្រើប្រាស់ much many a lot of ហើយនិង lots of នៅក្នុងភាសាអង់គ្លេសតោះឥឡូវយើងចូលទៅដល់ការសិក្សាទាំងអស់គ្នា តោះឥឡូវនៅកទីនេះគឺខ្ញុំនឹងបង្ហាញបងប្អូនទាំងអស់គ្នាតកតងជាមួយនឹងការប្រើប្រាស់ អញ្ចឹងនាមដែលមិនអាចរាប់បានគឺមានច្រើនប៉ុន្តែនៅទីនេះគឺខ្ញុំបង្ហាញនាមមិនអាចរាប់បានចំនួន 3 គឺទី 1 គឺ times money electricity អញ្ចឹងគឺតកតងជាមួយម៉ោងតកតងជាមួយលុយតកតងជាមួយនឹងអគ្គិសនីតោះឥឡូវយើងបង្ហាញហើយអញ្ចឹង uncountable noun គឺយើងត្រូវតែបូកជាមួយនឹង much ហើយនឹង man many ដែលជា uncountable noun ណា លក្ខណៈនេះគឺ I don't have much time. I don't have much time មានន័យថាខ្ញុំមិនមានពេលច្រើនទេ អញ្ចឹងគឺយើងប្រើជាមួយ much ណា តោះមួយទៀតគឺ he doesn't need much money. He doesn't need much money មានន័យថាគាត់មិនត្រូវការលុយច្រើននោះទេ អញ្ចឹងយើងប្រើ much ជាមួយនឹង uncountable noun ណា does it use much electricity? Does it use much electricity? មានន័យថាតើវាត្រូវការអគ្គិសនីច្រើនដែរឬទេ អញ្ចឹងយើង មើល ទាំងអស់គ្នាណា កាលណាយើងប្រើ much គឺយើងត្រូវតែបូកជាមួយនឹង uncountable noun នៅខាងក្រោយ តោះឥឡូវនេះគឺយើងខ្ញុំនៅបង្ហាញបន្តទៀត តាក់ទងជាមួយនឹងការប្រើប្រាស់ many many គឺយើងប្រើបានគឺនៅពេលដែលយើងប្រើ many គឺនៅខាងក្រោយ many គឺត្រូវតែបូកជាមួយនឹង plural countable noun plural countable noun គឺគេសម្គាល់ទៅលើនាមដែលអាចរាប់បាន អញ្ចឹងកាលណាយើងប្រើ many គឺយើងត្រូវតែបូកជាមួយនឹងនាមដែលអាចរាប់បាន ហើយនាមនោះគឺជាចំនួនពហុវចនៈ អញ្ចឹង plural countable noun គឺមានដូចជា chair ឃើញ chair កៅអី friends មិត្តភក្តិ people ប្រជាជន អញ្ចឹង កៅអី ភាគច្រើន countable noun គឺគេ បន្ថែម s ឬក៏ es នៅខាងក្រោយ ចំណែកឯ uncountable noun គឺមិនមាន s ឬក៏ es នៅខាងក្រោយទេ ប៉ុន្តែចូលបងប្អូនចំណាំ សម្រាប់ពាក្យ people នេះគេចាត់ទុកថាជានាមដែលអាចរាប់បាន ដោយសារតែវាជា Englishlearn noun អញ្ចឹងវាជាពហុវចនៈរបស់ពាក្យ person ណា អញ្ចឹងយើងកាលណាជា count noun អញ្ចឹងគឺយើងប្រើជាមួយនឹង many ហើយឃើញហ្នឹង ឧទាហរណ៍ ខ្ញុំដាក់ថា there are many chair in the room there are many chair in the room យើងប្រែថាមិនមានកៅអីច្រើនទេនៅក្នុងបន្ទប់នេះ តោះមួយទៀត I don't have many friends I don't have many friends យើងប្រែថាខ្ញុំមិនមានមិត្តភក្តិច្រើននោះទេ អញ្ចឹងគឺឥឡូវយើងប្រើជាមួយ many ណា មួយទៀត do you think many people will go do you think many people will go មានន័យថាតើអ្នកគិតថាមនុស្សភក្តិច្រើនគាត់នឹងមកឬ អញ្ចឹងគឺនៅពេលដែលយើងប្រើជាមួយនឹង uncountable noun គឺយើងត្រូវតែបូកជាមួយនឹង many ណា ឥឡូវយើងមើលតកតងជាមួយការប្រើប្រាស់នេះ much and many are mainly used in negative sentence and question អញ្ចឹងគេប្រាប់យើងហើយគឺ much ហើយនិង many គឺត្រូវបានគេប្រើនៅក្នុងប្រយោគបដិសេធហើយនិងប្រយោគសំណួរ អញ្ចឹងបងប្អូនត្រូវចាំណា much ហើយនិង many គឺយើងប្រើបានតែនៅក្នុងប្រយោគបដិសេធហើយនិងប្រយោគសំណួរតែប៉ុណ្ណោះ With affirmative sentence, we normally use a lot of instead of much, many.
Nước nông prayok srop, affirmative sentence, mình nên là prayok srop. Nước nông prayok srop, chỉ thông mà đá cứ dương pra a lot of. Chùm nu hoi bị much hay nâng bị many. Chẳng phần xuân bởi dương trong pra bị thay tra nước nông prayok srop, cứ dương pra a lot of, rưu có a lot of, chùm nu hoi much hay nâng many. Tỏ lỡ dương bình to từ được cả sắc xá, bình to thiệt này. លើគឺកន្លែងនេះគឺខ្ញុំនឹងបង្ហាញតាក់ទងជាមួយនឹងការប្រើប្រាស់ much many ហើយនឹង a lot of បន្តទៀតអញ្ចឹងនៅកន្លែងនេះគឺខ្ញុំបានបែងចែកជា 3 ប្រយោគគឺទី 1 គឺ affirmative យើងប្រែថាជាប្រយោគស្រប ខ្ញុំតំណាងឲ្យសញ្ញាបូក negatives មានន័យថាជាប្រយោគបដិសេធដែលខ្ញុំតំណាងឲ្យសញ្ញាដក ហើយនឹង question មានន័យថាជាប្រយោគសំណួរដែលខ្ញុំតំណាងឲ្យសញ្ញាសួរ តោះឥឡូវយើងមើលតាក់ទងជាមួយនឹង affirmative តាក់ទងជាមួយនឹងប្រយោគស្រប់អញ្ចឹងនៅក្នុងប្រយោគស្រប់ឧទាហរណ៍ថា ប៉ុន្តែសម្រាប់a lot of គឺយើងប្រើនៅក្នុងប្រយោគសំនួរណាជំនួសឲ្យពាក្យ much ហើយនឹង many ដូចទីហោថា I have a lot of money ខ្ញុំមានលុយច្រើនឃើញទេ I have lots of money ខ្ញុំក៏មានលុយច្រើនអញ្ចឹងប្រយោគទាំងពីរនេះត្រូវប៉ុន្តែយើងមិនអាចនិយាយថា I have much money ក្នុងប្រយោគស្រប់គឺមានន័យថាខុសហើយឃើញខ្ញុំដាក់សញ្ញាគុណណាមានន័យថាសញ្ញាខ្វែងគឺយើងមិនអោយគេមិនអោយប្រើ much នៅក្នុងប្រយោគស្រប់នោះទេ Yes នេះគឺយើងប្រើនៅប្រយោគស្រប់ជាមួយនឹង uncountable noun តោះឥឡូវយើងតាក់ទងជាមួយនឹងការប្រើប្រាស់ប្រយោគស្រប់ដដែលប៉ុន្តែយើងប្រើនៅជាមួយនឹងនាម countable noun មានន័យនាមដែលអាចរាប់បានវិញឧទាហរណ៍ថា I have a lot of friends I have a lot of friends ខ្ញុំមានមិត្តភក្តិច្រើនអញ្ចឹងដូចតែគ្នាគេ I have a lot of friends ខ្ញុំមានមិត្តភក្តិច្រើនប៉ុន្តែយើងមិនអាចប្រើ many នេះ I have many friends កាលណាយើងប្រើ I have many friends អញ្ចឹងគឺថាបានឬក៏មិនបានជាធម្មតាគឺកន្លែងនេះខ្ញុំដាក់ថា rare នេះមានន័យថាគេកម្រនឹងប្រើឬក៏ formal ឬក៏វាមិនជាផ្លូវការនោះទេណា ពីចានគឺរៀគឺគេកម្រនឹងប្រើវាណា គឺ I have many friends ខ្ញុំមានមិត្តភក្តិច្រើន យើងអាចប្រើបានដែរ ប៉ុន្តែវារៀ មានន័យថាវាកម្រ ហើយវា formal ពីផ្លូវការ តោះឥឡូវយើងបន្តទៀតនេះ ឥឡូវតាក់ទងជាមួយនឹងការប្រើប្រាស់ negative នៅក្នុងប្រយោគបដិសេធណា negative បដិសេធ ជាមួយនឹង much ហើយនឹង a lot of ឧទាហរណ៍ថា I don't have much money. មានន័យថាខ្ញុំមិនមានលុយច្រើនទេ អញ្ចឹងគឺយើងប្រើ much ជាមួយ uncountable noun. អញ្ចឹងប្រយោគនេះគឺត្រឹមត្រូវ. I don't have a lot of money. ខ្ញុំមិនមានលុយច្រើនទេ អញ្ចឹងប្រយោគខាងក្រោមនេះក៏ត្រឹមត្រូវដែរ. ដោយសារតែ a lot of គឺឬក៏ a lot of នេះគឺគេអត់គិតទេ ណា វាអាចប្រើទាំងប្រយោគស្រប់ក៏បាន សំនួរក៏បាន បដិសេធក៏បានដែរ ប៉ុន្តែបើសម្រាប់ match គឺមិនអាចប្រើនៅក្នុងប្រយោគស្របបានទេ តោះឥឡូវមួយទៀតនេះ I don't have many friends ខ្ញុំមិនមានមិត្តភក្តិច្រើនទេ អញ្ចឹងប្រយោគនេះគឺយើងអាចប្រើបាន គឺយើងប្រើ many ដោយសារតែនៅក្រោយនេះ friend ជា countable noun អញ្ចឹង I don't have a lot of friends ខ្ញុំមិនមានមិត្តភក្តិច្រើនទេ អញ្ចឹងគឺយើងប្រើពាក្យ a lot of បូកជាមួយនឹង count noun តោះឥឡូវយើងមើលនៅក្នុងប្រយោគ question នៅក្នុងប្រយោគសំនួរវិញណា គេថា do you have much money អញ្ចឹងយើងប្រើ much នៅក្នុងប្រយោគសំនួរគឺបានណា do you have much money តើអ្នកមានលុយច្រើនដែរឬទេ អញ្ចឹង much គឺយើងប្រើជាមួយ uncountable noun ឃើញទេ do you have a lot of money តើអ្នកមានលុយច្រើនដែរឬទេ អញ្ចឹងកន្លែងនេះ មានន័យថានៅក្នុង uncountable noun គឺយើងអាចប្រើ much ក៏បានហើយនឹង a lot of ក៏បានដែរនៅក្នុងប្រយោគសំនួរ
Bên tay chúng mùi nâng plural count noun mình. Do you have many friends? Do you have many friends? Mình nè ta nè miên mật phẹt chả ràng đà rực tế. Chẳng lời ní cứ dương pra many nè. Chúng mùi nâng countable noun. Tọc mùi tế do you have a lot of friends? Ta nè miên mật phẹt chả ràng đà rực tế. Chẳng cứ dương ai pra vị bản này. Tọc lời dương bên to tiệt nè. Tẹt tôn chú mùi nâng ca pra much, many, hay nâng a lot of. Tỏ lấy nhịp nhịp. Cái này, in general, we use a lot of with positive statement. And much and many with negative statement and question. Chẳng mình đây là chú tư tử. Cứ dương pra a lot of chú mùi nâng prayog srong. Chẳng mình đây chỉ thăm đá. Cứ dương pra a lot of chú mùi nâng prayog srong. How to manage a match how to many គឺ គេ ប្រើ ជាមួយ នឹង ប្រយោគ បដិសេធ ហើយ នឹង ប្រយោគ សំណួរ ឧទាហរណ៍ I have invited a lot of friends so I need to buy a lot of food ខ្ញុំ បាន ទិញ ខ្ញុំ បាន អញ្ជើញ មិត្តភក្តិ ជា ច្រើន ដូច្នេះ ហើយ ខ្ញុំ ត្រូវ តែ ទិញ នៅ ម្ហូប អាហារ ឲ្យ បាន ច្រើន អញ្ចឹង យើង ប្រើ វា នៅ a lot of I haven't invited many friends, so I don't need to buy much food. Khyom mun ban anchoen mit phak chran te, duchne hai ku khyom mun cham bach teing mohop aha chran nu te. Anchang ku jeung pra many hai nang much neu knong prayog padisai. Tala jeung banto tiet teatong chmuoy nang much hai nang many. Nơi chúng tôi này cứ nhằm chọn hỏi bọn bọn đường ọc này ạc nà vọt nơi cả thua lùm hạt này đường ọc này. Chẳng cứ complete the following sentence with much or many. Mình này ta chốt bông bênh bởi dụng đường ọc này chỉ mùi nằm việc much rư có việc many. Tỏ lỡ như mơ cái đạc thà we don't have time to finish it. Dương mình miên phê bởi lìa đầm bây bình chọc việc tiền. Chẳng cái lại này ra dương cụ thể bông bênh much rư có many. Chẳng như mơ time này chỉ uncountable noun, chỉ niềm đai mình ai rõ bán. Đối chứ này hỏi cứ dương prao chú mùi nướng, much. Yeah, tỏ tiến. Did you invite people? Did you invite people? Ta nha ba nền chơi mình được khát đại được tế. Chẳng như mơ people này cứ chỉ niềm đai ai rõ bán. Hay chỉ niềm đai ai rõ bán, hay vì chia bệ hữu quá trình nào bỏ person. Chia Englishlearn noun chia niềm đá prai prua. Chẳng nơi xa tại people chia niềm đá ai rõ bán cứ dương prao chia mùi nướng many. Chẳng did you invite many people? Ta nẹ ba nền chơi mất phẹt chả ràng đá rực tế. Tỏ một đo tiền nè. The hotel near here miền này thà mất miên sân tha kia chả ràng tế để nợ tiền nè. Chẳng dương mơ hotels. Hotels mình đây ta chỉ khó nào, chỉ niềm đã ai rõ bán, chẳng cứ dương prao chú mùi nướng many. Nước nông đương prao chú mùi many. I haven't got furniture. Furniture cứ chỉ uncountable noun. Chẳng cứ dương trở tại prao much. Nước nông dụ bạc đi xài. I have got much furniture. Tọc mùi tiệt. I'm not having luck today. Khyom mun mien samnang te nei tngai ni. Chang kư doy sa luck chi uncountable noun. Duchne hai ha jeung prao chmuoy nang much. Yeah. They don't have clients. Chang jeung meur client ni chi countable noun. Chang kư jeung prao chmuoy nang many dai. Tọt muoy tiet. Have you got luggage A1 chẳng chỉ uncountable noun chẳng cứ dương prao chú mùi nướng much nước nông bí dụ xâm nụ tạm mùi tiền There isn't information available mình này thà mình miên bố rộng miên nát đại dương ai tự dụ bàn được tệ chẳng dương mơ bị information này chỉ uncountable noun để chú này hỏi cứ dương prao chú mùi nướng much nế. There isn't much information available. Yeah, tập tỏ tiền đi.
doesn't read magazine. She doesn't read magazine. Nieng mình bàn an nơi tu sân nào đây nữa tên. Chẳng cứ dân pra đời xa tại magazine cứ chìa countable noun. Đối xin hỏi cứ dân trâu tại pra chìa mùi nướng man, many. Tỏ lời ní ọc con xâm rạp ca dục chất tục đạc đạp vì xâm đạp bốn bốn nướng ọc ní hay nhóm xin khâm tháp bốn bốn nướng ọc ní nâng bàn dùl ông bì rực biếp nơi ca pra much, many, a lot of, hơi nâng lots of នៅក្នុងប្រយោគសូមអរគុណសម្រាប់ការយកចិត្តទុកដាក់ហើយប្រសិនបងប្អូនចង់បាននៅវីដេអូបន្ថែមទៀតបងប្អូនអាចជួយចុច Subscribe ទៅដល់ Channel របស់ខ្ញុំបានផង